jante fwe maten anon. Mwen stel bari ki kazo e cheve ak salwe. A, mwen din sa, ele mwen ven bala vi yo. Yo, mese, baka kon si men fè ate di ba se yi men. Ba se yi mese. Kita le tale bak makule mese. Chéri! So again. Chapon fini! Ame ba yi problem no? Ame pa ba bezon la men. Mwen bezwen men 500 peso pou m'achete shampoo wa. Wait, yo ap tou la le de show yo. Ni kaka.